Oleme siin Rainer Kaljumäega kohe pärast, ta just lõpetas mängu venelasega ja kaotas kolme geimiga napid. Et Rainer, mis tunne oli, kuidas mäng läks? Muidu oli see enam vähem, et esimese geimi võitsin kindlalt. Teises geimis oli veel tasavägine, aga läks teine geim ära ja kolmas geim samuti. Lõpuni tasavägine, aga lõpp läks venelasele. Kas, kuidas siia mani korraldus meeldin olnud? Minu arust korraldus on väga hea, et kõik toimib ja mängud käivad. Mängida on väga hea siin hallis ja ma paneks küll hindeks tugeva 4+. Kas kellele siis eestlased veel pöialt hoiad või mis mänge sa kõige enam ootad? No eks ikka kõige suurem lootus on meil Raul Must, et tema peale on kõik panused pandud ja ma loodan, et ta suudab ka hästi mängida. Aitäh!